Cultura semper ta den cu dia 18 di maart. Nos tin un dia pa comunidad, nos tin tur soort di actividad pa mucha, nos tin un dino jump, nos tin face paint, nos tin un art station, nos ta trahando un arte grandi pa e muchanan tambe. Nos tin un soup sale, nos tin diferente restaurant cu a haci un donacion di sopi pa nos cu nos ta appreciate esai hopi y funchi tambe di local store. Nos tin diferente show den nos auditorium di Diana Antoinette y di Caribbean Pop Academy y nos tin poppenkast tambe cu Ferdinand Franca y Joan Danis tambe. Hopi turista federa masha. Pakiko nos no mester bai skol awe? Dia liber, tres dia di himno i bandera. Sí, sí, no, nos ta, nos ta echt gusta traha arte cu muchanan, bo sa pa nan ta envolvi den, den un proyecto mas grandi tambe. Dus nos tin yen diferente partij cu ta envolvi awe, dus e ta hopi leuk. Ta experiencia di hopi aña, bo sa hopi aña nos ta haciendo e sopi, ami ta nobo, mi ta kinan pa un aña y medio, dus mi tin 2 aña cu mi ta haciendo 18 di maart, pero mi ta echt specialisa den actividad pa muchanan, dus mi sa cu bo sa hende ta echt buscando algo pa haci cu full famia, dus nos ta haci yen actividad creativo pa nan haci. Sí, no, nos ta echt ripara cu hopi hende echt gusta e poppenkast masha hopi, nos ta traha nos mesun poppenkast abo tambe, dus nos por haci mas show, anto Ferdinand ta un hende cu ta echt gusta scribi e storianan, nos tin yen diferente puppets tambe, dus e ta echt algo cu e ta bay keda den cu nos semper, sí. Claro, sí, sí, nos ta un centro pa tur hende, bo sa Cas di Cultura ta cas di tur hende, semper hende ta bon bini cerca nos, sinti welcome kinan. Mi ke bisa danki na tur e restaurantnan cu a haci un donacion di sopi, mi ke bisa danki na mi coleganan, mi ke bisa danki na Diana Antoinette, na Edseline Figueroa cu a perform, danki na Fernand Franca, danki na Joan, danki na tur hende cu a yuda, tur e volunteers di Key Club, tur e volunteers di Quota, dus masha danki na tur hende, nos a echt bini hunto pa nos crea un dia hopi bunita pa full Aruba.